Apa perlu pemanasan dulu? Ini saatnya pemanasan dulu. Sing kayak gitu. Niki manajernya sebagai MC sekarang, semeton. Niki. Makanya jemak kayak ini, pang sing nak lén makatang pis nih. Ah, cocok ya. Benar. Ngomongin karir tadi ya. Iya, benar. Karir saya sebenarnya sebagai seorang pelaut pertama. Oh, wow. Seorang pelaut yang hobi bernyanyi. Oh, oke. Betul sekali. Itu bagian dari penonton saya dan astungkara nanti berkelanjutan, Ji. Umur saya sekarang sejujur-jujurnya, kalau saya sampai punya pacar, saya tuh orangnya bucin. Bucin. Saya Cancer. Iya, iya. Saya bucin. Kalau saya sampai pacaran-pacaran nih, Ji, kerjaan saya pasti ambyar. Om Swastiastu. Halo Cepers, di mana pun kalian berada, semoga kalian selalu dalam keadaan sehat. Nah, di Chandra Pro ada program terbaru yang namanya Podcast Chandra Pro. Wow. Yeay, tentunya bersama saya Ngurah Panji. Bersama Gek Ratih. Di acara BBS, Bincang-Bincang Santai. Nah, di program acara BBS ini kita akan menghadirkan bintang tamu. Iya, benar banget. Selain bintang tamu, ada bintang? Bintang kejora. Bukan. Pokoknya semua orang yang bergelut di dunia musik, di dunia seni, bakal kita hadirkan di Podcast Chandra Pro ini. Iya, wah, jadi tidak hanya penyanyi Bali ya. Benar sekali, entah itu pregina, entah itu penyanyi Bali, arranger dan segala macam, kita nantinya bakalan undang ke sini di Podcast Chandra Pro BBS, Bincang-Bincang Santai. Iya, benar banget. Jangan lupa sebelumnya subscribe dulu channel kita untuk menyaksikan podcast-podcast BBS episode selanjutnya. Betul sekali. Seperti bintang tamu yang kita hadirkan malam hari ini. Jadi dia itu adalah penyanyi Chandra Pro yang dibilang lagi naik daun. Wah, benar, benar. Dengan lagu-lagunya yang mungkin sempat viral, ada apa? Velocity. Velocity. Pasti ada yang tahu. Buka dedalu ngalih galang. Siapa lagi kalau bukan Edi Satya. Swastiastu. Halo, Edi Satya. Edi. Luar biasa, aduh. Ganteng nih, Bu. Ganteng tulen nih. Ya, karena kan memang kalau kita ketahui ya, Beli Rahel ya, di sosial media pun sudah pasti kegemarannya itu ketampanan Edi Satya ya. Benar sekali, salah satu cara untuk menarik netizen. Nah, benar, benar. Gimana kabar Edi Satya? Suksma, Ji Ngurah Panji, sudah mengundang saya hari ini. Halo Chandra Production. Apa kabar hari ini? Kayaknya agak tegang-tegang gitu ya. Tegang ya. Kadang kita bawa santai aja. Peregangan nih. Apa perlu pemanasan dulu? Ini saatnya pemanasan dulu. Perdana nih ya. Tas dulu, tas dulu. Perdana. Nah. Karena perdana kita udah langsung undang yang viral-viral, Edi Satya. Karena salah satu penyanyi yang lagi naik di Chandra Pro adalah Edi Satya sendiri. Benar. Nah, saya mau tanya dengan Edi Satya, gimana perasaannya setelah lagu-lagunya sempat viral di Chandra Production? Gimana, Edi? Kalau ditanya masalah perasaan, Ji, ya, jujur aja, sebenarnya melebihi ekspektasi saya yang tadinya Chandra Pro hanya mencari tiga pemenang lomba. Ini kan konsepnya audisi ya. Iya, benar. Nggak asal comot-comot random gitu ya. Iya, benar-benar. Benar-benar nyari talent yang pure dari nol merintis. Jadi saya yang sebagai peserta biasa waktu itu yang tidak berekspektasi tinggi sekali di rumah produksi ini, ternyata speechless ternyata hasilnya ketika Pak Gede selaku produser kita ya, memberikan saya, apa istilahnya, reward. Reward. Apa namanya, hadiah rekaman. Ternyata lagu-lagu saya nih diterima di masyarakat nih. Wow. Iya, luar biasa. Nah, itu juga karena buah hasil dari seorang Edi Satya yang selalu sabar, ikhlas menjalani. Dan akhirnya di single yang keberapa, kalau nggak salah kedua apa ketiga? Yang dari Dadiang Ratu kalau nggak salah. Yes, dari itu single yang ketiga. Yang ketiga. Wow, luar biasa. Tadi ngomongin ikhlas, kan Aji yang ngasih tahu saya. Iya, tapi artinya Edi Satya ini ikut audisi Chandra Pro tuh memang bukan ekspektasi untuk viral ya berarti. Ah, benar sekali. Ekspektasinya untuk berkarya dulu, ada wadah dulu. Kebetulan ketemu niki manajernya sebagai MC sekarang semeton. Niki. Makanya yang jemak kayak ini, pang sing nak lén makatang pis nih, gitu. Cocok. Manajer dadi host. Pantesan semeton tambah subur. Tadi pertama kali tiang lihat Aji niki sebagai ketua panitia di Chandra Pro ada pertama yang kebetulan saya juga pemenangnya dulu ya. Benar, di Denpasar ya enggak. Nak berag nih ke semeton. Berag diolah. Berarti bahagia. Spill lu perutnya. Berarti berkat Chandra Pro saya jadi subur. Astungkara Chandra Pro semuanya kita, iya, jadi bahagia, kekeluargaan ya. Ya, makanya keluarga Pro itu semuanya subur-subur, besar-besar. Iya. Jadi Satya harus kene kone ini ikut harus besar. Oh, coba naik tulis bin bedik di, bin bedik Bu, saya ya, karena bahagia di Chandra Pro ya. Jadi memang dari awal karir sampai akhirnya di titik ini Bli Edi Satya pasti sangat panjang ya perjalanannya Bli Edi ya. Cuman kadang orang melihatnya itu, wah enak banget ya viral gitu. Padahal ada banyak hal yang dilewatin ya Bli Edi ya. Benar. Ngomongin karir tadi ya. Iya, benar. Karir saya sebenarnya sebagai seorang pelaut pertama. Oh, wow. Seorang pelaut yang hobi bernyanyi. Oh, oke. Saya mulai menggeluti dunia pariwisata, khususnya cruise line, itu mulai dari tahun 2009. Dulu juga saya di tahun 2005 pertama kali saya ikut ajang-ajang lomba di tingkat provinsi lah ya. Kebetulan juga winner. Nah, saya jeda nih sebagai pelaut dulu. Oke. Gitu, berkarir di laut dulu. Wah. Sebelumnya saya memang ada cita-cita. Kalau dibilang cita-cita sih sebenarnya enggak ya. Sebagai seorang pengamen gitu lah istilahnya. Iya, iya. Hanya ruang lingkup di Bali tuh nggak kepikiran sampai yang benar-benar senyaman sekarang. Sampai saat ini. Iya. Nah, ngomongin karir tadi, saya setelah lagu Dadiang Ratu di Chandra Production ini naik, berapa kemarin? Sekarang sudah sampai 5 juta nggak sih? Kok 5 juta sih? Berapa? 6 juta nak Bali. 6 juta? 6 juta. Oh, luar biasa. Luar Dadiang biasa. Ratu. Yang tidak pernah terlintas di pikirannya Edi. Iya, benar-benar. Makanya sampai sekarang itu merasa kayak seken sih, seken sih. Tapi kalau dipikir-pikir dari cruise line ke entertainment itu merupakan dua hal yang sulit untuk disatukan loh, Bli Edi, kalau saya pikirin ya. Pariwisata ke entertainment, Bli Rah. Pusing nggak? Nah, jadi kalau dari segi Edi sendiri, karena sampai saat ini tiang lihat Edi masih bergelut di dunia entertainment di Bali. Iya. Kurang lebih hampir 2 tahun. 2 tahun. Gimana itu yang pelaut-pelaut? Nah, itu karena ketika kita sebagai seorang talent yang merintis ya, kebetulan niki rumah kedua tiang di Chandra Production niki, ngerasa di sini sudah diwadahi dan astungkara sekali rezeki saya di sini. Oh. Penontonnya naik di sini. Nah, dari sana ketika saya views di YouTube itu naik, otomatis tawaran-tawaran job nyanyi nika naik dan astungkara sekali value fee-nya juga lumayan untuk sekedar Iya, benar, pasti naik ya. Menutupi kebutuhan-kebutuhan. Jadinya banyak sekali yang nanya, "Edi sing buin berangkat ke kapal nih." Oh, iya, iya, iya. Jak kumuh magending. Iya, iya. Jadi beli kurang takon dulu. Jak gerak tim takon. Tapi, tapi nih ya. Cén lebihan dini jak di kapal. Oh, kok nak takon gitu sih? Cén lebihan di kapal jak dini nah. Itu tidak, adi bisa suud berangkat. Itu tidak hanya kita, Bli Rah, tapi di sosial media tuh nak tuh gén petakon netizen nih soalnya. Jadi jujur ya nih, Edi, jujur. Nah. Dengan kondisi sekarang yang kadang-kadang di-share di grup kita Chandra Pro, tanggalan 30 ya 32 job. Aja, Ji. Gimana, gimana, Edi? Oh, wai bisa pang telu man job. Nah, tuh makanya masih kepikiran untuk keluar apa tetap standby di sini? Kalau saya sebagai mantan pelaut yang lama nih, sing bani ngomong sesumbar, raga jani kal berhenti dari pelaut, kal sing buin kemo, sing bani kemo. Nyanan lagu nak laut tuh nak kéné, apa dana, nyanan takutnya selang pingit nyan. Ah, ada nak gitu. Sing dadi gitu, sing dadi. Jadi sudah di pelaut, bin bulan telah, biasa bin balik. Bin balik. Nah, benar, jadi raga sing bani gitu. Tapi kalau Edi sendiri? Karena sementara waktu saya nyaman dan kebetulan, apa namanya, pendapatan di kapal sama menjadi seorang entertainment penyanyi itu ternyata menjanjikan juga ya kalau kita menekuni dengan serius. Iya, iya, iya. Benar, benar, benar. Ya itulah pokoknya patuh, patuh, patuh. Patuh. Dan kita bisa atur sendiri waktunya. Nah, itu. Ngalih cewek, Man. Dia ngomongin cewek malu, soalnya ada netizen yang betakon. Nah, takon apa tuh? Nih, mumpung ia ngemalunin sing gitu. Oh, nak sing raga ngemalunin lah. Ada nak betakon nih, bareng nih sebenarnya. Kuda sebenarnya umurnya Edi Satya, Beli Ngurah? Oh. Kan tiang selaku manajer di Chandra Pro, banyak sekali masukan-masukan di WhatsApp admin Chandra Pro. Benar, benar. Terutama menyoroti talent-talent yang lagi naik, terutama Edi Satya sendiri. Beli Ngurah kalau boleh tahu, bukan sih kepo, berapa umurnya Edi Satya ya? Kepo badan tuh. Sudah nikah apa belum? Sebenarnya gimana nih, Edi? Gimana, sebenarnya Edi? Ba ajan kuda umur, kuda cewek tuh menggenep hati. Iya, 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 iya. Ya, sebelumnya terima kasih sudah notice saya dan attention Perhatian saya. Lah. Perhatian, netizen. Makasih ya, netizen. Pokoknya siapapun yang bertanya seperti itu berarti memperhatikan Edi Satya. Benar, betul sekali. Itu bagian dari penonton saya. Dan astungkara nanti berkelanjutan, Ji. Umur saya sekarang sejujur-jujurnya 39 tahun. 39 tahun? Sing percaya. Sing percaya. Status? Status masih single. Masih single? Gerate? Masih single? Ada yang masa sih, masa sih 39 tahun? Uluk-uluk nih asanangan nih. Dia aja 40 single. Nggak, serius, serius. Bener, 39? 39. Oh. Juli depan 39 saya. Oh, dari wajahnya mungkin pantesan orang-orang pada bertanya, pada kepo. Karena sih mungkin tuh mungkin dikira lagi 25 tahun lah. Bener, 27 lah, 27 lah, 27, 28. Ternyata 29. Oh. Eh, 39. Oh, 39, korupsi nih, korupsi nih. 39. Tapi pertanyaan Beli Ngurah Panji, dengan umur 39 ini, apa mungkin ada niat untuk segera mengakhiri masa lajang? Atau masih nyaman di panggung? Benang tuh pindah. Mending ganti hostnya jujur. Pertanyaan apa kadene? Dia serius mewakili netizen selalu takon. Kenapa saya memilih single dulu? Karena kalau saya sampai punya pacar, saya tuh orangnya bucin. Bucin. Saya Cancer. Iya, iya. Saya bucin. Oh. Kalau saya sampai pacaran-pacaran aja, kerjaan saya pasti ambyar. Ya. Oh. Pasti ambyar. Itu memang benar, karena pernah sebelum dia masuk Chandra Pro, karena ini termasuk kawan lama tiang juga, pernah mengalami seperti itu. Oh, pantes. Sampai curhat pada saat di kapal, kok bisa sebucin ini, segala macam. Iya. Jadi emang benar kenyataan seperti itu. Makanya gini, Ji, ya. Kenapa Edi mara ketan-ketan jani magending? Kenapa nggak dari dulu? Kan kamu dari tahun 2005 suka festival. Benar. Saya kalau ada festival pasti saya ikutin. Iya, iya, iya. Dan saat itu Itulah jawabannya. Oke. Oh, berarti sampai saat ini ya, fokus dulu. Kenapa masih melajang? Mungkin karena masih ingin menikmati karir. Dunia karir ini. Banyak kok niki artis-artis di luaran sana yang mungkin hampir lebih dari 40 masih melajang. Benar. Karena satu fokus kerja, karir, dan juga ada keluarga di belakangnya. Iya, benar. Ya, kalaupun saya punya pacar, oh, tetap orang jomblo. Ah, ada nih. Nah, tapi jani nih, bin besik, bin besik. Nah, penting nih, penting, lebih penting. Apa sudah ada seseorang yang mungkin saat ini singgah di hati Edi Satya? Mungkin Singgah di hati ternyata liu. Liu ternyata. Ratu Betara. Itu pantesan masih ngelah. Soalnya tepuk di media sosial kebekan ibu-ibu anu komen. Kéngkén tuh, Adi? Adi bisa, ada nak komen misalnya 20. 18 ibu-ibu. Ibu-ibu. Aduh, gantengnya Edi Satya. Ya, memang begitu adanya, ibu-ibu, kebanyakan ibu-ibu lah ya. Benar. Oh, berarti memang real seperti itu. Real, real seperti itu. Karena ibu-ibu itu memang, apa namanya, mengikuti perkembangan lagu pop Bali dan mereka suka melihat, apa namanya, visual dan, apa namanya, audio musik yang ditampilkan. Benar, benar. Jadinya mungkin mereka semuanya supporter lah ya, istilahnya. Iya, nge-support ya sampai selama ini. Tidak hanya ibu-ibu tuh tidak hanya menonton, Ci. Ngasih job. Oh, ngasih job. Oh. Berarti bagus ya impact-nya, benar, benar, benar. Dampaknya. Ngasih job. Jadi selain ngasih job juga, ada tawar-tawaran nih. Kalau misalnya ada tawar-tawaran kerjasama dengan artis lain, buat kolaborasi, ada tawaran dengan rumah produksi lain, itu saya tetap jalani sekarang karena masa-masa produktif saya ini tidak bisa saya sia-siakan dan saya tetap fokus sih. Makanya Untuk masalah cinta-cinta, ada yang malu, engkebang malu nih. Iya, benar sekali. Berarti tergantung kita nge-handle mereka. Karena ini bukan hanya satu atau dua, tapi banyak orang. Jadi pinter-pinternya Edi mengambil hati mereka. Sing main-main soalnya. Benar, benar. Jadi kita cari sisi positifnya. Iya. Jadi dengan kehadiran mereka, jadi Edi Satya banyak relasi, akhirnya banyak job, dan tentunya banyak income yang datang. Betul, melali maan, oh, ngalih relasi maan, magending maan, oh, pis maan, oh. Men yén banyak job, banyak uang, berapa persen untuk Om Bli Ngurah? Ya, ditunggu-tunggu kénten nggih. Ratu Betara. Tapi pidan mantra kira kayak Edi Satya. Oh, uli dedalu ngalih galang. Pasti nanti, Man. Nanti lah. Tapi luar biasa ya. Tapi sebelum lanjut nih, kira uling tuni kadang beseru obrolan nih, raga nih, sampai ngesap Edi Satya nak liu nak sing nawang. Oh. Kadéna nak uli Denpasar. Oh. Aslinya uli jauh sebenarnya, Edi. Nah, coba mungkin, mumpung ada di podcast Chandra Pro sekarang, Edi. Mbak masih ada nak uli Buleleng. Oh, gitu. Adi gitu. Nak kapah nak ada penyanyi ling Tabanan. Oh, jujur sih. Aja sih, aja, aja, aja. Nah, bisa dihitung lah. Bisa dihitung. Sing ja or kéngkén-kéngkén tiang, sorry niki musisi-musisi Tabanan. Nak jarang, nak, ya, ya, jarang, jarang. Paling Buleleng, paling uling Buleleng ya, paling uling Karangasem ya. Ya, berarti paling uling Denpasar. Yang aslinya dari Kediri, Desa Pejaten, Kabupaten Tabanan. Wow, Tabanan berarti ya. Tabanan, Tabanan punya artis, Tabanan niki Kediri. Kediri ya, yang dari Tabanan coba komen. Mungkin pernah ketemu Edi Satya secara langsung, gimana kira-kira orangnya? Pasti ramah dibilang. Oh, coba komen, coba komen, kita buktikan ya. Setelah di podcast ini mungkin ada yang nonton, habis itu pasti banjir job lagi. Oh, ternyata nyama Tabanan, gitu. Calling, calling, calling. Makanya kadang-kadang ada orang yang bilang tak kenal maka tak sayang. Benar, jadi harus kenal. Yén sing kenal uli ja Edi Satya tuh. Jadi bukan kenal uli Tabanan. Oh, jelema Tabanan tuh. Mani kaundang nih pas nikah gitu. Nah, nikah juga. Tak kenal maka tak sayang. Benar. Kalau terlanjur sayang gimana? Terlanjur sayang. Hubungi yang di depan. Terlanjur sayang. Kéweh, terlanjur sayang. Nah, Edi, hadir perdana di podcast Chandra Pro tentunya luar biasa. Bukan luar biasa lagi, ya, tegang tiang dari tadi. Tegang. Ini merupakan rumah kedua saya, saya tidak peluh pidit pengen, tuni, semeton. Makanya niki, semoga kehadiran podcast Chandra Pro ini bisa mengangkat produser kita juga. Benar. Karena sudah jalan 3 tahun kita diwadahi, semaksimal mungkin sudah dianggap sebagai anak kandung sendiri. Benar. Bayangkan tuh Pak Gede Arya nih, kelahiran dari Jembrana, menaungi hampir 15 talent sekarang. 15 talent, ya, 15 benar, talent itu setiap bulannya. Iya. Bilanglah kita diwadahi Benar. dengan berbagai cara dan dengan biaya yang bisa dibilang tidak sedikit. Dan mengemasnya pun tidak setengah-setengah. Benar. Full effort gitu. Ya, seperti yang ada di belakang kita, Edi. Ini adalah studio Chandra Pro kita yang terbaru. Spill aja, spill, spill aja. Iya. Kalau bisa di bawah kameranya mungkin tak spill. Jadi ini studio Chandra Production, Benar Chandra sekali. Entertainment. Ya, nantinya astungkara talent-talent Chandra Pro atau mungkin yang lainnya mau gabung di Chandra Pro bakalan bisa take di sini. Benar, dan kami juga berharap podcast kami ini melahirkan informasi-informasi yang menarik seputaran pelaku seni yang ada di Bali. Benar, yang awalnya kepo-kepo, akhirnya dengan hadirnya podcast Chandra Pro bisa terobati. Benar. Ini banyak kali yang nonton nih belakang. Saya Banyak. Coba suaranya dulu dong, suaranya. Studio suaranya. Ini Terima kasih teman-teman sudah datang. Ya, tim-tim Chandra Pro yang sangat solid sekali. Iya. Tapi kapan-kapan kita hadirkan juga nanti di sini. Hadirkan pasti, jadi selalu ganti. Ya, kayak John itu bisa hadir di sini. Jangan di-spill dulu, dia belum masuk. Cukup Edi Satya aja dulu. Nah, kembali lagi ke Edi. Jadi masalah karir. Akhirnya Edi memutuskan untuk memilih berkarir dulu daripada berlayar. Tapi Berkarir untuk bernyanyi nih. Oh iya, benar. Tapi untuk manajemen di sana tidak ada masalah? Iya, di kapal. Malah di-support, Ji. Oh ya? Oh. Saya kan kebetulan kerja di kapal kargo Korea. Nah, saya kebetulan seorang koki nih. Wow. Koki kapal kargo Korea itu kan jarang ya. Iya. Apalagi Korea ya. Ya, masakan Korea. Sempat dihubungin sama orang Koreanya, "Kamu nggak berangkat lagi? Ini dokumenmu masih valid loh sampai 3 tahun ke depan." Wow. "Pak, saya masih debut," kata dia. "Debut apa?" Dia kan kata debut, mungkin ada debut apa gitu. Iya, benar, benar. Saya kasihlah link. Cukup dengan link itu saja, kayak sudah memperlihatkan portofolio saya. Jadi dia bilang gini, "Ya udah, kapan kamu bosan nyanyi, balik aja ke kapal lagi," gitu. Ya, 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 ya. Berarti memang dikasih lah istilahnya jeda waktu. Ya. Nah, oke, kalau ada nih netizen nih, Bli Edi, yang komentar tentang Bli Edi mengenai karir kapal dan juga karir di dunia musik, pasti ada gén komentar cara kéné. Padahal ngalih pipis di luar negeri pasti lebihan maan. Lebihan maan. Adi lebih milih magending kayak gitu. Kalau ada komentar gitu gimana menanggapinya, Bli Edi? Ini ben yang yén tiang di kapal pesiar, nah, orang mau kapal pesiar, oke. Ah, kapal pesiar. Kapal pesiar memang maan dolar. Kan beda-beda kéné né, apa namanya, nominalnya. Itu memang maan keluar negeri. Ya. Ketemu-ketemu orang banyak. Di Bali sing kuangan gaé gitu. Yén nyak raga sebenarnya di ijo kan magaé, yén bo raga suba tekun. Tekun. Jani yén tiang seperti busan tiang pengoran. Jadi tiang, jani tiang dadi penyanyi. Melali tiang maan, ngalih relasi tiang maan, ngalih cewek tiang maan. Oh, maksudnya artian kéné né, ketemu cewek-cewek jegég. Ya, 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 ya. Ah, yang di kapal kan ketemu piring, panci, penggorengan, bawang, gitu kan. Mat, Ji. Ah, bertahun-tahun. Mat. Nah, mat memang maan gaji dolar. Nah, bedikan bin bedik kan sing masalah. Ah, tapi yang penting bahagia. Bahagia, gitu. Gitu, bo tiang masih kéné, Ji, karena yén bo musim nak nganten ya. Penyanyi Bali itu kan lais. Ya, lais. Ya. Lebihan maannya. Oh, betul sekali. Oke, oke, ya. Terima kasih niki, kembali lagi kepada akarnya Chandra Production, kembali lagi. Di mana saya lahir di Chandra Production. Jadi setiap saya nyanyi di wedding, di event, di festival, pasti tak sebut ininya. Iya, Chandra Production. Rumah produksi kita. Pang sing yang matakon, Edi, rumah produksinya apa? Siapa tahu ada produser lain yang melirik saya, biar dia, biar mereka juga tahu beliau-beliau kan dari mana asalnya. Dari mana? Tidak sedikit ya, banyak ya. Benar. Supaya tahu kita adalah sebuah manajemen yang tersusun rapi dari nol gitu loh. Iya, benar, benar sekali. Dan akhirnya seorang Edi Satya yang seharusnya hanya dapat jatah satu single, satu single sebagai reward dari Chandra Production, ajang pencarian bakatnya, akhirnya sekarang sudah menelurkan berapa single di Chandra Pro? Tiga. Sehidup Semati. Sehidup Semati, Sakit Hati Kebobogin, Dadi Yang Ratu yang lagi naik, ya. Dedelu Ngalih Galang. Terus? Ya. Dedelu Ngalih Galang. Terus yang terakhir ada? Ada, Pait Bangko. Pait Bangko. Lima berarti, yo? Lima. Lima, sudah lima. Coba semeton, saya tidak bisa ngomong apa-apa, semeton aja menilai. Yang tadinya Edi Satya cuman dikasih jatah, rencananya cuman satu. Ternyata Pak Gede tidak patah semangat. Benar. Pertama kan, lagu Sehidup Semati itu nggak begitu banyak viewersnya. Benar. Itu dah bagusnya Chandra Production. Iya. Sing jak kutang. Iya, iya, iya. Dia malah dirangkul pedalem gitu. Iya, iya, iya. Jadi menganggap itu mungkin belum hokinya yang pertama, dicoba yang kedua. Iya, setelah yang kedua belum, coba yang ketiga. Coba yang ketiga. Yang penting dilihat ada potensi. Iya. Nah, jadi mungkin dengan keikhlasan dari produser kita Pak Gede untuk mewadahi kita, yaitu Edi Satya, akhirnya sampai sekarang. Iya, iya. Dan dikenal masyarakat Bali. Yén sing nawang Edi Satya jani. Yén sing nawang Edi Satya. Di mana-mana pasti ramai. Gen Z apa? Gen Z, Gen Z. Apa nih nawang? Sing kéngkén, yang penting ibu-ibu ané nawang, yén kalau undangan itu kan ibu-ibu ané mayah. Benar. Nah, sing panak ané mayah. Benar. Setuju. Nah, ibu-ibu liunan ngelah pis. Nah, tuh makanya. Gen Z. Makanya yén beli Wis, kan nak ibu-ibu buat ngelah pis mah. Sing, yén tuh sing ada alat angon. Aduh, mati lampu. Genset ada anu. Ternyata sing jauh beda aja. Gen Z maksudnya, guys. Kan 3 tahun niki tiang ngejob, nak ibu-ibu nih mayah ya. Aduh, makanya yén berpromo di media sosial jangan nge-tag anak muda atau Gen Z. Nah, iya kan méméné atau bapakné tag. Nah, iya kalau mayah sang pis gitu caranya. Yakin bu maan job niki nggih. Iya, luar biasa ya. Berarti Edi ini termasuk marketing yang luar biasa. Iya. Ya, yang memberikan hati kepada ibu-ibu yang suka melirik dia. Nah, jadi akhirnya ke job niki nggih. Ya, jadi kesimpulan apa namanya? Ini tim kreatifnya nak jahil dia. Beli Ira kan dia kan tiba geser, takutnya kan itu benyok. Tawangnya sing nganggon kaca host, jadi bangun tulisan cenik. Tuh rena aja amat tuh. Oh, berarti jadi ini Pak Wana di ini semeton kijap, kijap, kijap. Tahu bacanya tuh. Apa? Yang telepon akhirnya Ngurah Panji kurang mabin. Ternyata kurang nempel gitu. Saat yang rena mabin. Sing, oh, bebekan, Beh. Udah, aman udah, ya. Jadi kita belajar dari Edi Satya niki, kalau kita mau menuju finish itu kita nggak bisa sekali jalan. Harus ada kerikil, ada batu, ada bahan pucung. Oh, pokoknya banyak untuk menuju finish gitu. Sebenarnya ada kurang takon ambil besik. Napi nika? Tapi takut membuat Suud betakon. Membuat netizen lebih kepo lagi. Lebih kepo ya, anu ya. Dan aja ini ketarik, netizen. Jangan. Pertanyaan itu tak tarik. Oh, jangan koné. Emangnya tahu apa takon? Takuti serang hostnya aja. Oh, sing fansnya takon. Edi Satya. Tapi tetap seputaran karir Edi yang luar biasa sampai saat ini, dan akhirnya Edi dengan nama besar Edi Satya bisa terpampang di mana-mana setiap ada ulang tahun STT. Event, anak ulang tahun kota, apapun ada Edi Satya, Edi Satya. Nah, dan ikoniknya Edi Satya ini kalau tampil, Beli, pasti ibu-ibu totonan tuh konyang pil situ. Bener gitu sekali. Nah, ngomong-ngomong, kalau Edi Satya nerima job, mungkin ada tim tersendiri untuk ngatur jobnya nika atau mungkin jalan sendiri begitu aja? Lebih ke kayak ngalir jalan sendiri gitu aja sih. Tapi karena akhir-akhir ini agak padat, jadi saya ngajak nih, apa namanya ya, tim kecil-kecilan lah istilahnya, yang bersifat tidak permanen, temporary gitu loh. Part time. Nah, ya. Kadang juga dari manajemen, kalau misalnya manajemen di sini bisa saya ada kerja sama ya, sometime kita kerja sama. Dan kadang-kadang kalau saya ada yang ngajakin dari rumah produksi lain kolaborasi, boleh, boleh, tapi tetap ada ininya, apa namanya, permisinya ke manajemen Chandra Production. Iya, tapi itu juga enaknya di Chandra Pro karena masalah job itu kembali ke talent masing-masing, dibebaskan. Dibebaskan, yang penting tetap dilepas. Membawa nama baik Chandra Pro. Pasti. Jadi masalah job silakan, karena yang lihat di saat itu kalau sehabis ngejob selalu besoknya atau kapannya itu menghadirkan visual yang luar biasa pada saat dia di panggung. Makanya saya tanya tadi, itu ada tim tersendiri yang tugas nyari gambar lah, segala macam. Ngisi celemik nih. Ngisi celemik nih, abang tas nih gitu. Gitu modelnya. Nah, pasti kan. Karena saya jujur, kita kan nggak bisa hidup sendiri. Iya, benar, benar. Apalagi kesibukan saya bisa dibilang pertawanya, "Weh, dari penyanyi Bali pasti sibuk." Ternyata beneran. Benar, sibuk, ya. Nggak bisa kita yang mengenal sendiri. Harus, kadang-kadang saya ngelihat dulu sebelum saya debut, saya lihat si penyanyi yang udah terkenal lah ya. Masa dia tim banyak. Yang itu, oh, ternyata ada tugasnya mereka. Ada tugas, yang kabelnya ke paling Nah, ngomong-ngomong masalah personil banyak tim. Jadi kalau misalnya ini ada budget sekarang, Edi Satya pastinya sudah punya budget tersendiri. Punya rate card lah ya. Walaupun tidak usah dibilang, itu hanya Edi Satya yang tahu. Seandainya itu tidak cocok dengan harga yang Edi Satya berikan ke klien, seperti apa nanggapin Edi? Oh, misalnya kliennya nanya saya, saya kasih harga sekian, mereka nggak cocok gitu. Iya, iya, misalnya ditawar lah, "Edi, tiang cuma punya uang segini, gimana Bisa Edi nggak apa gimana langsung nanggapin klien yang seperti itu di ruang lingkup Bali yang seperti itu?" Menarik sih pertanyaannya. Sering sih, bukan sering, beberapa kali. Memang ada klien yang nawar. Ya tergantung bagaimana cara nawarnya, Ji. Oh, gitu. Yang saklek ya nawar, semua orang tiang aja. Nih, rate card-nya mahal sajan. Oh, men gitu begedeg ti bebasangnya. Sing gedeg, lebih baik diam. Tapi dalam hati Dalam hati ya. Pembara. Sing ngurungang tiang, Ji. Tapi yang gua ada nih, ada nih contohnya salah satu STT nih di Padang Sambian. Jangan sebut lah istilahnya. Itu apa namanya, nama wilayahnya. STT-nya. Edi. Di Tabanan juga ada. Tiang kan pernah jadi ketua STT nih, Ji. Tiang tahu, ya tiang saya tahu. Ya kalau dapat sponsor ini ya, STT-nya bikin lomba gimana? Jujur dia ngomong, "Dedi, tiang malah budget tes siu nih." Nyak Dedi akhirnya, apa namanya, ngisi acara. Ngisi acara. Tapi rate card tiang kan lebih dari siu, Ji. Lebih gitu. Belum saya ngasih tip, belum saya personal. Dedi nyidang sing dia tulung. Pang misi kan penyanyi koné niki, ketua pemuda muda-mudi tiang pengen Dedi nyanyi di sini, mak-maknya pengen dedalu ngalih galang. Tersentuh tiang, Ji. Terus? Siu, nah sing kan yang penting penyampaiannya, padahal itu anak-anak loh, anak-anak STT lah, kok sopan sekali nih, tersentuh lah tiang. Kalau tiang mau ngetohin keneh, sing ngidang nawar, sing, nggak gitu cara mainnya saya, Ji. Betul, betul. Nah, kan saya saya kan istilahnya saya maro-maro nanti ibi, jemput bola lah saya sekarang. Dan saya juga tantangan terbesar saya itu bagaimana saya harus mempertahankan sikap saya seperti ini biar sama-sama jalan gitu loh. Ngibur pang maan, mereka juga ngupah saya biar lega gitu, juga nggak terbebani oleh budget karena budget itu fleksibel kalau di Satya. Kalau yén sultanan ya bedik sing astungkara kan itu. Bisa lebih dari budget kita. Ya, astungkara mereka istilahnya nawar nih, mereka punya budget nggak cukup budgetnya. Di bawah itulah. Oke, gas kita. Tergantung cara penyampaiannya. Ya, berarti niki habis podcast Chandra Pro, makejang bisa berubah. Ah, bisa nawar. Netizen berubah. Oh, ini ada kedikon. Makejang ramah. Hati-hati loh, hati-hati. Nah, ada syarat nih, dadi nawar, yang penting jegég. Beli Edi Satya, tiang ngelah muni gén, pang payu tiang nih kan. Oh, nah, berarti aluh aja. Aluh gitu. Awas, awas tadi. Fleksibel aja. Fleksibel. Ya, fleksibel saya. Karena mensupport, menghibur juga itu kan dari hati ya, Beli Edi ya. Jadi seperti kata Edi Satya sendiri tadi, namanya rezeki kadang-kadang mungkin di sini kita membantu orang, mungkin di tempat lain kita bisa lebih. Nah, itu dah, itu yang saya pengen sampaikan. Contoh kita dengan rate normal, budget normal, akhirnya dapat saweran yang lebih, itu kan tambah rezeki namanya. Iya. Nah, luar biasa. Setuju, setuju. Itu perlu juga marketing tersendiri karena bisa dibilang saingan ya, saingan. Banyak sekali pendatang-pendatang baru yang hadir di Belantika Musik Pop Bali saat ini. Dan bagus-bagus. Bagus, bagus. Sampai sing ngidang ngenalin ini si A, si B, nyén kéné, kecuali dia itu memang viral, baru kita soroti. Iya. Oke, luar biasa. Kalau misalkan kita melihat Edi Satya, beliau kan ini bagus banget brandingnya di sosial media ya. Dan sekarang Beli Edi, banyak sekali pendatang-pendatang baru yang punya suara bagus, tapi mereka belum dilirik oleh masyarakat. Mungkin bisa bantu tips personal branding untuk penyanyi baru nika, Beli Edi. Gimana sih biar kita tuh juga di-notice gitu bahwa kita bisa nyanyi seperti itu? Nah, patuhlah posisi Edi yang dulu pertama kali Sehidup Semati. Gimana bangunnya nika, Beli, personal Bangunnya sebenarnya melalui prosesnya tuh. Pertama jangan terlalu obses, jangan terlalu dikejar. Kedua, hoki itu akan mengikuti. Ketika kapan kita ikhlas, udah ya udahlah, yang penting kayak Dadi Ratu nih, Ji. Kan aja yang latih saya. Benar, benar, benar. Di dobos melentet demi seorang latih gitu, aduh, jelek asal. Sing bisa munyi luar. Nah, ya kan, Aji sebagai Mengarahkan lah ya. Atau mungkin bisa dibilang mengarahkan. Mengarahkan. Ya. Gitu, gitu dah. Dobos, kan aja. Edi dobos melentet mah gending. Festival cik keluar. Enggak, Ji. Karena betul sekali, Ge Ratih. Mungkin netizen udah tahu sendiri ya, kenal sama Edi Satya. Edi Satya dulunya yang saya kenal tuh di berbagai apa? Ajang-ajang. Ajang-ajang pencarian bakat itu, suaranya itu Menggelegar ya. Dadi Ratu. Tapi memang bawaannya dia bagus. Penampilannya bagus, suaranya memang berat dan Berat ya. Festival bagus. Oke, oke. Dan itu Lama tak jumpa, pernah buat single satu yang mungkin berlalu begitu saja, masih melekat festivalnya, dan akhirnya sekarang wow, udah Wah, langsung ini ya, luar biasa. Dan itu perlu proses ya, Beli Edi ya, untuk Prosesnya mengubah itu. Panjang. Panjang sekali prosesnya, makanya kembali lagi ke pertanyaan tadi. Jangan terlalu, pokoknya lempar aja, lempar dalam artian saya sudah melakukan yang terbaik nih. Biarkan Semesta. Alam, semesta yang menerjemahkan. Jangan pernah meminta apapun. Tuhan, saya minta dong, pengen lagu saya. Jangan pernah, nggak akan dikabulin. Iya, iya. Afirmasikan gitu loh. Apa sih yang nggak mungkin di dunia ini? Iya, benar, Semua menjadi mungkin kalau kita ada apa namanya, keikhlasan, usaha yang dibarengi dengan usaha yang sungguh-sungguh dan ikhlas. Iya, benar. Sama halnya kayak orang mau tampil lomba gitu, Ratih. Mungkin banyak sekali teman-teman yang sering mengikuti ajang lomba seperti itu. Kalau kita selalu pikirkan nanti nggak lupa lirik, nggak lupa lirik. Padahal kita sudah hafal di luar nih. Banyak hal ya. Pada saat tampil ternyata benar lupa lirik karena itu yang selalu kita pikirkan. Betul. Jadi kalau kita selalu mikirkan yang positif, astungkara yang positif juga datang. Benar. Kalau untuk kegiatan nih, Beli Edi, selain nyanyi, kalau lagi nggak manggung apa kegiatannya, Beli? Tidur, makan. Tidur, makan. Tukang suntik aja. Tidur, makan, Suntik apa? Bangun. Tukang suntik kucit. Karena nyanyi juga, Ge, Apa nih, Kak? Kebetulan Energi ya? 6 bulan terakhir ini Hah? sorry ya, jarang liburnya. Jarang liburnya, jadi tiang berharap niki. 6 bulan jarang libur. 6 bulan, coba petekin. Coba kali. Lanjut, lanjut, lanjut. Nah, iya, traktir. 6 bulan jarang libur, jadi itu nggak kebayang ya waktu tidur dan kurang. Makanya saya pakai kacamata niki, matan tiang sama mata panda niki semeton. Kebang malu. Nggih, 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 nggih. Ini tim kreatifnya ngéngkén. Jeg megang ya. Agak pakang. Iya, ternyata, tapi kan kita sebagai penonton, sebagai netizen kan melihat yang beli tampilkan saja. Jadi sing ngenah beli kenyel nih, kiat nih gitu loh maksudnya. Mereka kan yang saya post kan cuma di panggung aja. Saya menuju ke panggung itu bisa nyilem di Culali ya. Serius, pernah kejadian, Ji. Udah nangis yang nih. Udah telat, jam udah telat. Saya harus manggung di Songan. Karena kebetulan niki masyarakat Songan sangat sangat antusias dengan Edi Satya. Gimana caranya jam 10 saya harus di sana. Sementara jam 9.30 saya masih di Culali. Waduh. Hujan, kabut. Akhirnya mobil saya tuh nyilem nih. Mekudus, Ji. Mekudus, tampil nggak nih, tampil. Akhirnya saya tetap gas, kebetulan itu tuh sama-sama tim. Udah ngejer yang nih, takut mengecewakan klien. Akhirnya sampai di pasar malam itu, penontonnya, apa namanya, penggemar saya yang tadinya udah mau pulang, balik lagi. Balik lagi. Itu yang saya, excited banget ya mereka ya. Ternyata sebegininya pengaruhnya lagu ya. Dan mereka tidak pernah tahu perjalanan Edi tadi itu seperti apa. Sampai mepelit lah tiang, Ji. Tadinya kan tiang ada job baju adat di festival kan, di pasar malam kan harus pakaian kasual. Udah. Ganti baju ya, Leng. Itulah lika-likunya ya. Benar sekali, di dunia entertainment ternyata banyak sekali kalau bisa dibilang makesemengan orang sing telah-telah. Benar. Jadi kembali ke Edi Satya sendiri. Dalam memilih berkarir di entertainment dengan yang posisi sebelumnya ke pelaut lah bilang. Kalau dari keluarga seperti apa ini? Oh, yén ba penghasilan asalnya keluarga sing ya matakon kapan berangkat. Nah, udah ngasilin di sini. Kadang kan orang, keluarga bisa seperti ini, adanan tepuk jumah. Walaupun bedikan maan, adanan tepuk jumah. Adanan tepuk jumah. Makanya tiang juga, nah, namanya kita kerjaan apa sih yang mengandung, semua pasti mengandung risiko. Jadi seorang penyanyi juga risikonya ya ada pasti lah ya. Ada aja pasti. Harus kuat mental. Kurang tidur. Ada nak ngebully. Iya, itu, itu. Soalnya patut cara tiang ngelah timpal niki, nak ngelah tunangan ya di luar. Adanan ya megaé dini koné di Bali walaupun bedik gajiné. Ini timpal yang di samping. Oh, masa? Asalnya tawang ya. Asalnya tawang ternyata iya. Asalnya tawang. Pacar ya. Masih di sana. Oh, pacar. Tit. Sensor ya. Nggak ada yang tahu punya pacar. Apa dalam waktu dekat ini kita dia aja menyerah merahasiakan, Ji. Masa nanya-nanya saya, "Mana pacarmu, Edi, mana pacar?" Dia aja merahasiakan pacarnya. Dalam waktu dekat jangan salah. Jangan salah. Kamu bakalan diundang. Ini kalian. Wah, awas kali penyanyi Lena. Jadi sing itu bintang tamuné ini, bintang tamuné ini. Tahu apa itu kan ya? Kalau kapanpun dia ngomong macam-macam yang sajanya. Entah ke Bang, boleh joget kan yang harus sangi. Oh, tuh Bu minim betul. Mengurangi budget hiburan tuh, Gek. Oh, lumayan. Jadi kan. Tapi kéné nah, Gek. Nah, Edi malunan gitu nah. Edi malunan. Kan melangkain jurit ya kamu ya. Nah, kembali ini perdana di podcast Chandra Pro sudah luar biasa sekali. Semoga bisa ngangkat podcast kita, menghibur, apa ada yang tuh sapin? Apa? Ceper. Oh, ceper. Yong ayo sap. Nah, tunian sebelum kita take kan briefing dulu. Yang daerah nyambat tuh ceper. Yang sing ceper. Ceper tuh apa coba di ini? Ceper tuh kan ini cara canang tuh, makanya yang ceper. Ceper, ternyata ceper. Ada kamu ternyata apa adané? Ceper. Oh, ceper. CP Lover, Chandra Production Lover. Ceper. Oh, ya. Pang ingetanga kan penonton nih gitu. Pang bin ditunggu-tunggu. Benar. Karena setelah Edi Satya mungkin kita penonton nih terutama Cepers atau mungkin ada request mau kita tampilkan narasumber siapa? Coba komen. Bisa di kolom komentar. Jadi silakan. Kita bisa apa Mengundang? Menghargai penonton. Gimana kalau 3 siluman? Wah, Jo, jangan enggak. Nantilah kita payas agung. Boleh, ya. Dan Edi Satya jadi hostnya. Oke. Bisa. Dan jangan sampai skip nonton podcast kita, karena di akhir akan ada acara kuis yang hadiahnya luar biasa dari sponsor kita tentunya. Benar, ada Sunbright. Jadi seputaran dari bintang tamu, terserah bintang tamu ngembang pertanyaan apa. Ya, yén dadi idih da ané kéweh-kéweh bang pertanyaan. Iya. Pang aluh nih hadiahnya luar biasa loh, Ijin. Benar nih, ada banyak, nih, ada nih, nih. Oh, nih, nih, nih. Ini hadiahnya keren. Ada baju kaos yang seperti yang kita pakai. 300 tali, 350 nih. 300 loh. Nah, ini luar biasa. Karena niki bahannya bagus. Benar, juga. Dikasih sama Edi nanti, tergantung pertanyaannya apa, nanti kalau bisa silakan jawab di kolom komentar. Nanti dipilih langsung pemenangnya. Yén ada nak beneh nyawab nyaka 10, iraga berhak niki Chandra Pro memilih atau Edi Satya yang memilih siapa yang bakalan berhak mendapatkan hadiah dari sponsor kita. Sunbright. Ini ada tumbler. Wah. Nah, oke, setelah ini lanjut, kita lanjut, akan lanjut, ada kuis jawab, kuis jawab cepat. Kita akan ada kuis jawab cepat. Nanti kita bakal ada waktunya di sini, tek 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 tek. Jadi Kak Edi harus jawab cepat pertanyaan dari host, seperti itu. Nah, pertanyaan susah ntar gimana? Pokoknya Halo-halo nah. Halo, halo. Pokoknya kayak kita santai, kayak kita humor gitulah. Bisa bilang ya, tidak. Ah, gitu ya. Gitu kan? Oke. Nah, coba lu benar. Coba. Oke, tes dulu, tes, tes. Oke, kita hitung di tiga, eh salah, tiga, dua, satu. Pertanyaannya, lagu melo atau lagu koplo? Koplo. Nyanyi di studio atau nyanyi di panggung? Panggung. Nyanyi di pagi hari atau nyanyi di malam hari? Malam. Oh, malam ya. Kenapa? Baru bangun. Oh. Oke, kolaborasi impian dengan siapa sih, Bli Edi? Ada nggak? Sama yang viral-viral lah. Weh, siapa apa mungkin ada yang dengan yang legend mungkin siapa? Boleh sebut nama nggak? Boleh, boleh sebut nama. Boleh, boleh. Jegég Bulan. Weh. Mudah-mudahan terealisasi semeton. Iya. Oke, semoga ya. Ada lagi? Kebiasaan unik sebelum tampil. Apa? Kebiasaan unik sebelum tampil? Ngunyah kencur. Oh. Ceku, ceku. Itu ceku di tasku ada. Pang luung suarane itu oke, tip, ntar. Salah satu tip yang Apa sing dekah? Cekuku. Ceko ya? Oke, unik banget ya semeton ya, Cepers. Oke, pertanyaan selanjutnya, pakaian nyanyi casual atau pakaian nyanyi adat Bali? Adat Bali. Adat Bali, karena memang Balinese banget ya di kita ini ya. Yang harus yang ngembang pertanyaan dua kan. Ah, dua. Lanjut, oke, lanjut, lanjut. Pertanyaan selanjutnya. Jangan sampai Aji memberikan pertanyaan. Resek dia. Sing. Takut begitu lah ya. Dia lagi gitu, kono ngembang pertanyaan coba. Lanjut, lanjut ya, lanjut, lanjut, lanjut. Selanjutnya, pertanyaan selanjutnya, dadiang ratu atau dedalu ngalih galang? Dedalu ngalih galang karena dadiang ratu sudah nice, pasti semua orang suka. Ah, betul. Berarti Bli Edi sukanya velocity. Oke. Ada, Win? Ini terakhir, pertanyaan terakhir ini tidak dijawab oleh Bli Edi, tapi dijawab oleh Cepers di kolom komentar. Dan nanti akan dipilih Satu orang saja. Satu orang aja dipilih oleh Bli Edi Satya yang berhak mendapatkan hadiah dari Sunbright. Benar sekali. Tapi sebelumnya, Bang malu beli telepon. Ngoyong alu, ngoyong alu. Kamu ini. Saya ngoyong, ngoyong. Enggak, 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 enggak. Dua kan, dua kan. Alasan. Bajang apa tua? Oh. Wah! Sekenang lah kita mikir. Tua. Tua. Bajang apa tua? Tua. Oke, untuk Cepers siap-siap ketik di kolom komentar dan jawab, kalian bisa mendapatkan hadiah untuk pertanyaan ini. Bli Edi bisa bacakan pertanyaannya ini, Bli Edi, untuk Cepers. Yang beruntung bisa mendapatkan ini. Ini Bli Edi ya pertanyaannya. Oke. Ayo. Pertanyaannya, bulan berapa Edi Satya rilis lagu pertama kalinya di Chandra Production? Oke, ulang di kamera ya. Pertanyaannya Bli Edi, silakan Bli Edi. Oke, pertanyaan ini. Bulan dan tahun. Bulan berapa Edi Satya rilis lagu di Chandra Production? Nah. Sebutin tanggal dan bulan ya. Jadi mungkin bisa tak perjelas lagi. Iya, boleh. Bulan dan tahun berapa pertama kali Edi Satya rilis single di Chandra Production? Benar. Jadi bisa dilihat-lihat di Chandra Pro, di YouTube Chandra Pro. Tapi kalau misalkan fans Edi Satya pasti nggak perlu ini, pasti sudah tahu. Langsung ketik di kolom komentar. Yang sudah tahu langsung tonton dulu podcast kita sampai dari awal sampai akhir, lalu isi di kolom komentar. Siapa tahu kalian salah satunya penerima ini dari Edi Satya. Ya. Tak titip ke Edi Satya, titip ya, Edi Satya yang beli. Nanti hubungin saya. Ini ada produk dari Sunbright. Sunbright. Oke, silakan. Ini juga dari Sunbright. Oh, luar biasa. Iya. Sunbright emang luar biasa. Saya beberapa kali juga klip saya disponsori sama Sunbright. Beli Yoga, Beli Yoga, thank you, Beli Yoga. Ini t-shirt yang luar biasa, keren banget, nyaman banget. Ini seperti ini yang kita pakai hari ini. Oh. Dia nggak cuma ada model cowok, model cewek juga ada. Keren, pokoknya Sunbright. Ya, pokoknya semoga selalu kita bisa kerja sama ke depannya. Dan kita undang juga terbuka untuk para sponsor yang mau join ke acara kita. Bener, di Walaupun acara kita perdana, astungkara ke depannya bisa jadi besar. Iya. Tentunya di acara BBS Bincang-Bincang Santai. Nah, ya, Agi Ratih. Oke. Ini kayaknya kalau kita ngobrol seputaran Edi Satya tidak bakal pernah habis-habisnya. Sampai ben mani. Mungkin kita durasi paling lama 30 menit. Benar. Karena biar tidak bosan juga. Iya. Ada kepo-keponya juga yang belum kita tanyakan, mungkin sebentar bisa tanyakan juga langsung. Ya, setuju. Jadi kanggiang moné malu Edi Satya di podcast Chandra Pro. Duh, kuangan ngomong. Kapan-kapan undang lagi. Kangguang, kangguang, kangguang. Pastinya, kalau ada viral lagi, kita tampilkan lagi Edi Satya. Iya, pasti kita undang lagi ya. Makanya. Terus juga kita terima kasih banyak Beli Edi Satya sudah meluangkan waktunya untuk podcast Chandra Pro pada hari ini. Ya, semoga setelah podcast ini Edi Satya selalu banjir job. Astungkara. Kita semua ya, kita semua. Iya, kita semua Chandra Astungkara bisa Production, mengangkat pastinya. Adik-adiknya di Chandra Pro juga. Astungkara. Jadi terima kasih, tentunya bersama Edi Satya. Nanti ketemu di lain kesempatan. Terima kasih niki untuk Chandra Entertainment. Iya. Oke, Cepers, itu dia keseruan kita di podcast BBS, Bincang-Bincang Santai bersama Edi Satya. Kita terima kasih banyak buat kalian sudah nonton dari awal sampai akhir. Jangan lupa subscribe dulu biar kalian nonton podcast kita selanjutnya. Betul sekali, dengan narasumber yang berbeda tentunya. Iya. Dan akhirnya saya Ngurah Panji. Dan saya Gerati. Saya Edi Satya. Ngelungsur pamit, sida pada Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Ayo di lampu remang-remang. Cukup masa lalu gén suram. Yang penting masa depan.